Мен тилеймен Аллагьгъа субгьанагьу ва таала жыйгъан бизин шу берекетли гюн, жума гюн, шу берекетли оьзюню уьюне жыйсын бизин де, бизин аталарыбызны да, аналарыбызны да, бар бусурман халкъны да женнетде. Къардашлар, мунда къалып турады дарсдан сонг аятлар да, гьадислер де. Мунда айта Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангьу. Сиз билесиз Умар ибн Хаттаб ким болгъанын, нечик болгъанын. Умар ибн Хаттаб ислам динни алгъанда бусурманлыкъ динлик гётерилгендир. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам башын гёрге гётергендир. Асгьаблар да гёрсетип динни юрютмеге башлагъанлардыр, яшыртып юрюгенден сонг. О айта, Умар ибн Хаттаб: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Биз, дей, халкъбыз, дей, ислам дин бизин гётерген, дей, бизге гюч берген, дей. Ислам дин бизин гётерген, дей, башларыбызны. Бизге гюч берген, дей, ислам дин. Гьали биз ойлашып къарасакъ, ислам динибиз ёкъ буса, биз не адамлар болажакъ? Биз не адамлар болажакъ? Биз шовлана, шовлана, шовлана йимик адамлар болажакъ. Сюйгенибизни этип, сюйген кюйюбюзде де яшап, гьайванлардан бир къыйышагъан, ошамайгъан затыбыз да болмажакъ. Гьайванлар йимик, дей, Аллагьу Таала айта Къуранда: «بل هم كالأنعام». Олар, дей, гьайванлар йимик, дей. Динсиз адам шо кюйде. Аллагьу Таала шо кюйде этген динсиз адамлар. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътав болсун, бизин бусурманлар этген. Бир Аллагьны бирлигин билдирген, пайхаммарны артына тюшюрген, суждагъа бетибизни урагъан Аллагьгъа макътав болсун даим де, къардашлар. Валлагьи, биз ойлашып къарасакъ, бек уллу затдыр бизин динибиз бар. Бизин динибиз бар, бизин барагъан ерибиз бар, ёлубуз бар. Бар затны да бизге Аллагьу Таала бу дин булан ачыкъ этген, ярыкъ этген. Омар айта, бизин ислам динни гючлю этди, дей. «مهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله», тек, дей, биз нече излесек, дей, о гючню, о гючлюкню излесек, дей, Аллагьдан гъайры башгъа зат булан, динден тайып башгъа ерде излесек, дей, о гючлюкню, Аллагьу Таала бизин иршат этежек, дей. Къардашлар, молодёжь, биз нече гюч сюемсек, нече бетибиз ярыкъ болгъанны сюемсек, нече оьзюбюзню де, оьзюбюзню юртубузну да, бар затны да айтдыртма сюемсек яхшы якъдан, ислам динде шо затлар бары да. Ислам динге тутушгъан адам герти кюйде, гьакъ кюйде билсин, ондан гючлю адам ёкъдур дюнья уьстюнде. Амма излесек биз оьзге затлар булан алдансакъ, оьзге затлар булан, лохотронлар булан, ички булан, сигарет булан, таблеткалар булан, ялгъан булан алдансакъ, биз билейик, что бизин Аллагь субгьанагьу ва таала иршат этежек. Бу дин олай диндир, таза дин, тазалыкъны сюе. Тазалыкъны сюеген динибиз бар бизин. Биз нече таза болмагъа къаст этсек, шонча Аллагьу Таала бизин оьр этежек. Нече биз о тазалыкъдан къырыйгъа тайсакъ, онча бизин Аллагьу Таала тюп этежек. Аллагьу Таала тек бизин оьзюню динин сюйгенлерден этсин даимде де. Къардашлар, бир дагъы гьадис геле, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «Садагъа, дей, мал булан кемиме», — дей. О биринчиси. Экинчисин айта: Аллагьу Таала къошажакъ, дей, о къулгъа, о къулгъа гюч, нетсе, юрегине ачув тутуп турмаса оьзюню дин къардашына. Уьчюнчюсюн айта: «ما تواضع أحد لله إلا رفعه الله». Адам, дей, нече оьзюню тюп салса, дей, Аллагьны оьр этип, оьзюню тюп салса, дей, Аллагьу Таала ону оьр этежек, дей. Ону оьр этежек, дей. Бу сёзлерде бек уллу терен маъналар бар, къардашлар. Биз ону башлапгъысы не дей? Сен бересен, вроде бы бересен къолунгдагъы затны, садагъаны. Бу кемимей герек сенде. Кисенгде 1000 манатынг бар, 500 манатын бересен. Бу кемий. Пайхаммарыбыз айта, алейгьиссалату вассалам, кемимей, дей. Садагъымдан кемимей, дей. Сен бердинг, Аллагьу Таала къайтара. Къайдан чыкъгъанын билмейсен. Аллагьу Таала сен этип турагъан ишингден артыкъ берекет берип, дагъы да кёп эте. И шо кюйде экинчи затны айта. Сен сюемсен, дей, гючлю болма, оьр болма, Аллагьны алдына гюч, иман якъдан да гюч, обур якъдан да гюч. Шо кюйде болма сюемсен, дей, юрегингде биревге де ачув тутма, дей. Ачув тутса, не эте? Сени тюпге сала. Сен шо зат ашай, шо ичингде, юрегингде ачув биревге бар, шо сен къайгъынг болуп къала юрегингде. Шо сен яшавунгда къайгъы, сен алгъа къозгъалма да къоймай, я гётерилме де къоймай. Шону тайдыр, дей, юрегингден. Уьчюнчюге не дей? Ким, дей, Аллагьны алдына мутавадиъ, берилип къалса Аллагьгъа, йымышакъ болса Аллагьны алдына, ибадатларына къайтса Аллагьны, не дей, Аллагьу Таала о адамны гётережек, дей. Биз нече пакъыр адамны гёрсек де, нече Аллагьгъа ювукъ болгъан адамны гёрсек де, нече простой адамны гёрсек де, бизин эсибизге гелмесин о адамгъа къардар, къырыйгъа тебермей. О, билейик, Аллагьны алдына бизден, барыбыздан да оьрдедир. Бизден, барыбыздан да, жыйылгъан барыбыздан да оьрде болма бола Аллагьны алдына. О учун Ибн Масъудгъа кюлегенде асгьаблары, терекге минген ерде бутларын гёргенде, гиччи, иничге кюлеген, бар къара да деп. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не деген уллу сёзлер айтгъан. Муну амаллары чегилсе, уммамдан авур тартажакъ. О кюйде сёзлер айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Кюлеме герекмей. Биревню де оьр гёрме герекмей оьзюбюзден. И нече назик буса да о адам, нече пакъыр буса да о адам, ону дини бар буса, биз билейик, барыбыздан да гючлю адамдыр о адам. Къардашлар, мунда гьали айтылды Умар ибн Хаттабны сёзлери. Биз нече излесек ислам динни, бизин Аллагьу Таала оьрге гётережек. Ислам динде турсакъ, ислам динни излесек, ислам динни талап этсек, илму алмагъа къаст этсек, биз билейик, Аллагьу Таала бизин гючлю этежек. Иман якъдан да, оьзге якъдан да. Амма биз къырыйгъа тайсакъ, Аллагьу Таала бизин тип салажакъ, тип этежек, осал этежек нече де. Къардашлар, бизге гетди Рамадан ай. Рамадан айда Аллагьу Таала бергенди бизге гюч, бергенди бизге иман. Негер бергенди? Неге десенг, биз амал этгенге, биз ораза тутгъангъа, биз намазлар къылгъангъа, биз кёп азкарлар этгенге, кёп ибадатлар этгенге Аллагьу Таала бизин оьр этгенди. Оьзюбюзню гьалыбызны гьар биз оьзюбюз биледик, Рамадан ай нечик оьр турадыкъ биз, нечик ювукъдукъ Аллагьгъа субгьанагьу ва таала. Тек Рамадан ай битген сонг да я межитлер де ябылмады, я Къуранны ичине язылгъан зат да тайып къалмады, я оьзге этме болагъан ибадатлар да этилинмеге бола. Осаллыкъ этме герекмейбиз Рамадан айдан сонг да. Рамадан айдан сонг да байлавлу болма герекбиз Аллагьны уьйлерине. Байлавлу болма герекбиз яхшы амаллагъа. Байлавлу болма герекбиз берип тургъан садагъаларыбызгъа. Къаст этме герекбиз этген ишлерибизни шо кюйде, аз этген бусакъ да, бираз шо кюйде йибермеге къаст этме герекбиз. Осал болма герекмейбиз. Шайтангъа берилип къалма герекмейбиз. Шайтан сюе оьзюню ёлуна тюшгенни, тек Аллагьу Таала сюе оьзюню ёлундан биз юрюгеникни. Къардашлар, бизин юртубуз, биз турагъан юрт бизге чинк де аявлу ердир. Адам не ерде болса да, нече турса да, нече сыйлы ерлерде болса да, оьзюню тарта оьзю тувгъан ерге, оьзюню ерине. О учун оьзюбюзню ерибизни оьзюбюз юрютмеге къаст этме герекбиз. Бирлик булан башлап, бирликге къаст этме герекбиз. Озокъда, хилафлар, о айтды, бу айтды, булай айтды, о затлар болмай да болмажакъ. Тек общий затлар бизин жыягъан 99 бар. Бир зат болма бола бизин айырагъан. Шо бир зат учун биз айырылсакъ, бизин ёкъдур Аллагьны алдына чекки де бир авурлугъубуз да. Амма 99 затдан жыйылмагъа къаст этсек, муна о заман авурлугъубуз бар бизин Аллагьны алдына. Аллагьу Таала бизин сыйлажакъ. Экинчи зат, къардашлар, биз юртубузгъа внешний ягъына да талчыкъма герекбиз. Юрютме герекбиз. Юрютме герекбиз. Биз юрютмесек, о юрютеген адам ёкъ. Администрация болсун, оьзгелер болсун, оьзгелер, гьар бир ответственный адам адамлагъа айта турма герек, юртну юрютеген кюйде, тазалыкъ якъдан, оьзге якъдан да. Тазалыкъ якъдан да гьали язбаш геле. Язбашгъа адамлар бары да сююне, шат бола. Тереклер яшыл чыгъа, оьзге зат оьсе, яшыл бола. Адамлагъа шатлыкъ геле. О шатлыкъ булан къышда ташлангъан затлар бугюн гёрюне бола. Ийис чыгъа, эрши бола юртубуз. Зарал гелтирме бола бусурманлагъа. Ону учун шо затланы биле туруп этмейик де. Биле туруп, нечик адам юклеме де юклеп, оьзю малны сойгъан, зат этген, къазангъан, альгьамдулиллагь, элтип бусурманлагъа зарал эте ерге тёкмеге, о къыйышгъан зат тюгюл. Къыйышгъан зат. Аллагьу Таала берген сагъа ризкъыны, шо ризкъыдан кесегин чыгъарып элтип герек ерине тёгюп тайдырма герек, бусурманлагъа зарал этмеге гьарам бола Аллагьны алдында. Гьарам. Бусурмангъа ийис булан да, оьзге кюйде де зарал боламыса, шондан сагъа берекет болмажакъ. Я магъа да, бирибизге де. Берекет излеймисек оьзюбюзню малыбызда, оьзюбюзню яшавубузда, биревге зарал этип берекет излеме, о болмажакъ. О зат, экинчи зат. Уьчюнчю зат, къардашлар, гелигиз, юртубуз, эрив юрт, альгьамдулиллагь. Бизде йимик, къарасагъыз, сиз юртларда боласыз, чыгъасыз, къыдырасыз. Шу юртда йимик машин движение де, оьзге зат да ёкъдур бир ерде. То есть яшап турагъан юрт, живой юрт, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътав болсун. Тюкенлер якъдан да, машинлер якъдан да, адамлар якъдан да, бир-бир юртлагъа гирсенг, адам гёрмейсен, сорама, пеленче не ерде турады. Гёрмейсен. Сиз билесиз барыгъыз. Бизин юрт, альгьамдулиллагь, уянгъан юртдур. Аллагьу Таала берекет явдургъан юртдур. Нече биз Аллагьны динине ювукъ болсакъ, шонча Аллагьу Таала бизин берекетибизни артдыражакъ, кёп этежек. Къардашлар, тек юртубуз, тайдырып турабыз тереклени барыбыз да. Тайдырып турабыз тереклени. Язбаш булан, садакъатул жария, адам сюемсе, текущий милостыня, бир де битмейген садагъа этмеге сюемсе, малы ёкъмуса кисесине, терек чачсын. Къапалына терек чачсын, орамына терек чачсын. Шондан чыкъгъан емиш булан шо адамгъа садагъа гетип туражакъ. Биз гьали бугюн эсгеребиз, мени атам чачып гетгенни, мени анам чачып гетгенни, бу мени дедим чачгъан къоз терек бар, алма терек бар деп сююнебиз, Аллагьу Таала рази болсун огъар дейбиз. Неужели биз болмайбыз, оьзюбюз гетген сонг да оьзюбюзге шолай сёзлер айтдырма сюймейбизми? Сюебиз барыбыз да. Гелигиз, яшыл этейик юртубузну. Чачайыкъ тереклер, емиш береген тереклер, оьзге тереклер. Салкъында гьайван турса да, сен бил, сагъа зувап къазанажакъсан. Шо затгъа да къаст этейик, къарайыкъ, Аллагьу Таала пайдалы этсин. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.